Hayırlı keyiz, hürmetli tamaşasılar. Haumağız. Bada indi kadar ısınlap da Yoldaş Hit 2021 Yır Festivalin başlayız. Filüsli kulda vaktanık, yürümey yolmaktanık. Ol yoldaştanı ketken sakta kızlar kala uftanık. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse yırlar, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse hıyler, handuvastay tillere. Yoldaş aşa işken sakta көрерге ашқындымы? Harıga havışkan hığız elle hağındığızmı? Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse yırlar, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse hıyler, handuvastay tillere. Yüz bula ülkeni bil, Yemmili bulla yemleri. Ғәзиз менен танышығы, ай була алқышлығы. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse yırlar, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse hıyler, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse yırlar, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse hıyler, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse yırlar, handuvastay tillere. Hayillere, illere, illere, yigitlere, tegirse hıyler, handuvastay tillere. Шунан, несі кірге біздің квартет? Ғымымен біз өсау болырға тиішініктегі халық есебін алғанда яңылыш дүртау теп алғандар. Бірреу, икеу, үсеу. Бары оң несеу. 50 филюс. 50 ерсі байылғы Yoldaş радио хит парадында қатнашты һәм иң-иңдәрігіне еңіп сықты. Бүгін олардың барығындала сәхнелі көрербіз, тыңларбыз, бүләкләрбіз, шулай ұқсақырылған қонақтар, һәм біз дә, һез дә яратқан йырдар болар. Мен Айболат, Сибайдар Зайылайн шат, 2021 елдің бірінші хит парады еңөсігі Сибай концерт театр бірік мәхейерсігі Фаил Юрдбеков болды. Криштиану Роналдо гол сәпәһе сүй дейді, адағын айтып бітірмей. Сүнки бұл қаланың киеуі була алманы ул. Әбет толығын сайтып өтірәбіз. Си Бай қалаһы һәм онан келген февраль хит парады еңөсігі Фаил Юрдбеков! Тыптын дүния бурантымған егейім аттарымды бір елде
qala qarlar Hagındırıp itke düşe Yeşlikte hügen yerder Duvalarda kındır ağlar Yangır aydar Yaşligimdin buranları İskineletin maydar Duvalarda kıldır ağlar Yangır aydar Yaşligimdin buranları İskineletin maydar Toxtatmayın atlarımdı Eyde şulay sapındar Muңайғандар, елмайғандар Юғалқандар тапқандар Дұғаларда күндір аудар Яңғыр айдар Яшілігімдің бурандары Искенелетін майдар Дұғаларда күндір аудар Яңғыр айдар Яшілігімдің бурандары Искенелетін майдар Яшілігімдің бурандары Искенелетін майдар Яшілігімдің бурандары Искенелетін майдар Фаил Йортбеков. Филус, Әу, һинең нинди исемдәрең бар әле ул? Филька, Филимон, Фил. Юк, юк. Филка, Фил. Юк, юк, юк. Хөкүмәт биргән дәрәҗәле исемдәрең бармы дип сорарга теләгәйнем. Белгән килһә мин Башкортстан Республикаһының атказанган Салават районында туган кеше. Ондай исем юк әлбиттә, әмма һин уны лайыклы йөрөтер инең. Ямил, миңа түгел лайыклы йырсыларга бирергә кирәк исемдәрдән. Мәсәлән, Искәндәр Газизовка. Мәсәлән, тагы берәйһенә, шуңа күрә без юлдаштар менән уйланык та, күптән инде исемгә лайык булган, әмма был исемде әлегә алмаган йырсыларга данлыклы исем бирергә булдык. Ул да булһа, Юлдаш радиоһының халык артисы. Достар, исемлектә кемдер бар һәм кемеһен лайыклы дип санайһыгыз, уйлайһыгыз. Рәхим итеп, экрандагы QR-код аша инеп тавыш бирегез. Ошо QR-код аша үтеп, телефондың сканеры аша хылтанмага күсеп, лайыклылар өсөн тавыш биреп сыйгыз. Һеҙҙеңсә, кем ул Юлдаш радиоһының халык артисы? Әлегә был сәхнәгә тагыла был исемгә лайыклыларның береһен сакырабыз. Каршы алыгыз. Рүстәм Шаһыбалов! Уйлайһыңмы, иркәм, һиндә мине? Яңғыҙ мендәр ҡосоп ятканда, дымлы күҙең текәп тәҙрәгә, көтәһеңме таңдар атҡанда? Һағынырһың әле инде мине, уттай янып аҡҡан һыуҙарда, эҙҙәремде эҙләп һарғайырһың, бер яңғыҙым ҡалған саҡтарҙа. Yıllar үткәс һиндә үкенерһең,
elin histe kalmaha Vakıtlı sağına seske atkan Hüyüğünün bulup yuvalha Hağınırhın eli indemini Uttan yanı bakan hularda İzlerin düzle parayırhı Bir yangının kalan saktarda Ağışlarda aldın indemini Harga yağın kadir üdüngde Yok beğerim gerek tüyelinde Dostlar bulup kalayık Gumirge Hağınırhın eli hindemini Uttan yanı bakan hularda İzlerim düzle parayırhı Bir yangının kalgan saktarda İzlerim düzle parayırhı Bir yangının kalgan saktarda Bir yangının kalgan saktarda Rüstem Şahbalov. Rahmetler. Rahmet. Rahmet. Рахмет, Рөстәм. Рахмет һеҙгә алҡыштарығыҙ өсөн дә. Шунан Айбулат, ғөмән нисек һиңә Айбулат ағайҙарың менән эшләүе? Беләһеңме, мин үҙемде Медведев кеүек тоям. Ниңә? Мин бар, әммә бөтәһе лә Филүсте һайлай. Шул инде. Ярай, Айбулат, ҡурҡма, мин дә ул юлды үттем. Хәҙер бына Йәмил Шайгуны ғына үтергә ҡалды. Беләһеңме, Владимир ҡалаһында матурлык конкурстары үтмәй тиҙәр. Сөнки Мисс Владимир тигәндәре ҡыҙыҡ яңғырай. Ә менә Юлдаш Һылыуҡайы тигән титул бик тә матур яңғырай. Һәм беҙ бөгөн ул Һылыуға еңеүсе тажын да кейҙерербеҙ әле. Әйе, студент ҡыҙҙар араһында ойоштырылған матурлык конкурсына йомғаҡты беҙ 1 сентябрь үткәрергә тейешнек, әммә ковид беҙгә өйҙә генә ултырығыҙ, байрам ҡайғыһы юҡ дине. Ғөмән, бөгөн сәхнәлә Һылыуҙар бик күп булыр. Шуларҙың береһе Алина Дәүләтханова. Моңло һәм матур ҡыҙға алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ. Алина Дәүләтханова! Urun tapma yüreğe
инде нисәнсе ел вирус менән көрәшәбез, ямагат. Әйе, ысынлап та хәзер инде ул тормышыбызга ныклап төпләнеп ултырды дип әйтергә кирәк. Уга бәйле мәкаләләр дә барлыкка килде хатта. Әйе, мәсәлән, 100 һум аксаң булгансы, 2 вакцинаң булһын. Ашыккан QR кодын өйдә оныткан. Агасты япрак, кешене битлек бидәй. Эт күңеле бер һөяк, Кытай күңеле бер ярганат. Икмәк өсте антитилам бар. Байлык 1 айлык, ПЦР 2 көнлек. Бына без шаяртабыз да ул, был сирбит, ул кешеләр өчен бөтенләй көлке түгел. Әйе, хөрмәтле тамашачылар, без бүген бөтә кешелек исеменнән бөтә табибларга рәхмәт әйтәбез. Һәм улар арасыннан бер вәкилде билдәләйбез. Югары һөнәри осталык, коткарылган гомердәр, фидакар хезмәте өчен Өфе калаһы Дим районы клиник дәваханаһы баш табибы, ковид госпиталь мөдире Фәнил Булат улы Шәмиғолов ел кешеһе номинацияһында бүләкләнә. Хөрмәтле Фәнил Булат улы һәм барлык табиптар, зур рәхмәт һезгә. Был алкыштар һеҙҙең өсөн. Рәхмәт табибларга, үзләренә лә һаулык теләйбез, сабырлык, именлек әлбәттә. Барыбыз да исән һау булайык, дуслар. Кадерле тугандар, хөрмәтле тамашачылар, яңа елда бөтәбезгә курустай һаулык, дөнья именлеге һәм бергә булуыбызды теләйм. Яңа ел менән тугандар. Әйе, һаулык, зур байлык, үзебезне һәм якындарыбызны хаклайык. Гомердәрнең кадерен беләйек. Ошондай ук теләктә март хит парады еңеүсеһе Сөмбел Моратова. Март хит парады еңеүсеһе Сөмбел Моратова. Ярай, давам итәйек. Айбулат, теге үсәдән котылып, әллә икәү генә эшләйек мәллә тием.
Әйдә, итмәһә, халык Филистинен онытып та бара инде. Онытағыз мені. Филусты оныттығыз мәлләһін. Юк шул, Айбулат, яңлышаһың. Филус бит ул Санчисәйе кебек. Я булмаһа, ипотекаға түләй торган көн кебек. Онытһаң да искә төшерәләр ул. Без дә итегезгә төшерәбез бүгенге концертта Юлдаш радиоһының халык артисты исемен бирергә уйлайбыз. Дәгъвәселәр өчен тавыш бирү экрандагы QR-код аша башкарыла. Сканерлагыз да тавыш бирегез. Әле һезе генә сканерларга тигән менә. Әйдәгез үдебез дә был эш менән булайык әле. Рәхим итегез, тавыш бирегез. Бер-ике кешенең хыялын тормышка ашырырбыз бәлки. Бәлки кемдеңдер хыялы бүгенге концертта Радив Зариповты күрү булгандыр. Улайһа рәхим итеп каршы алыгыз. Радив Зарипов! Hayırlı kez, hürmetli dostlar, hayırlı kez Ufa. Yarattamın tinin, ömürlükə hüydüm, ışandım şul nazlı hüdüne. Köngülümde yazar, gülüm seske atar, yadmışı bıt beylenhün birge. Yandarımdan gitme, min niyetim itme, ısraşıdar küttemin hamman hamman hamman. Işanıp hüzlerine, karap gözlerine, hini bağrım ödülüp yaratan. Hin kıyaşım benim, tulgan ayım benim, mehabetin kütken köngülüdük. Hini yaktırttın indi, hini balkıttın indi, kıyaş bulup köngülü kögemedik. Yandarımdan gitme, min niyetim itme, ısraşıdar küttemin hamman hamman hamman. Işanıp hüzlerine, karap gözlerine, hini bağrım ödülüp yaratan. Hini bağrım ödülüp yaratan diye duran kişileriniz her vakit yanınızda bulun hürmetli dostlar. Yıllar deryağında, yıllar karaşında, dilegenmin hinin gözlerde. Hin hüdgüne şulay, din hüdgüne şulay, küteyinem indi gözlerde. Yandarımdan gitme, min niyetim itme, ısraşıdar küttemin hamman hamman hamman. Işanıp hüzlerine, karap gözlerine, hini bağrım ödülüp yaratan. Yandarımdan gitme, min niyetim itme, ısraşıdar küttemin hamman hamman hamman. Işanıp hüzlerine, karap gözlerine, hini bağrım ödülüp yaratan. Yandarımdan gitme, min niyetim itme, ısraşıdar küttemin hamman hamman hamman. Işanıp hüzlerine, karap gözlerine, hini bağrım ödülüp yaratan. Hini bağrım ödülüp yaratan. Birge benim buna. Радив Зарипов. Рахмет Юлдаш радиоһына. Мәңгі яшасын Юлдаш радиоһы. Зур рахмет егетләр. Изге теләктәрдә дәвам итәбез. Айбулат, нисек һиңә Газиз менән сахнага сыгуы? Әллә, Газиз бит ул актер Сибай улы кебек кызкак, әмма нервыны күп ашай. Әйткәндә, хөрмәтле тамашачылар, нервларыгызны хакларга теләһәгез, ер еләккәйҙәрен ашагыз. Әмма ул електің орлығын аҙаҡ теш араһынан сығара алмай тағы стресс кисерерһегеҙ.
Ер еләккәйдәре беште инде. Өдөлөп тә төшмәс тимәгез. Ер еләккәйдәрдең үҙен түгел, йыр итеп кенә тәмләгез. Сәхнәлә Башкортостандың атказанган артисты Фәридә Тимербаева, ер еләктәре. Каршы алыгыз. Soğuğan yağın bigirek yemleri dengem kızlar bütlü seskelerin yetkep duymam bigiraklerde hoş yetli bir yeleklerin yağmın kersinderin bulgansı yürüyünmeli kırdarımda kıngılderin bulgansı bir yeleklerin yağmın kersinderin bulgansı yürüyünmeli kırdarımda kıngılderin bulgansı bir yelekleri algın aşıp araba algınma elle indi bitken tihem dağlası ağlıma bir yeleklerin yağmur kersin derim bulgansı yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı bir yeleklerin yağmur kersin derim bulgansı yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Yelektin temetelimde unutmamın umurga Tuğan yağım, tuğan yerim her sak yürek durumda Yürü yeleklerin yağmın kersin derim tuğansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Yürü yeleklerin yağmın kersin derim tuğansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Bir yeleklerin yağmur kersin derim bulgansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Bir yeleklerin yağmur kersin derim bulgansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Yürü yeleklerin yağmur kersin derim bulgansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Yürü yeleklerin yağmur kersin derim bulgansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Yürüyünmeli kırlarımda kıngılderim bulgansı Башкортстанның атказанган артисты Фирдус Шарафуллин һәм Башкортстанның атказанган артисты Фәридә Тимербаева. Филүскә карап туя алмаймын, һеҙ нисек? Һеҙ дә шулаймы? Шулай булһа алҡышлағыҙ әле тағыла бер тапҡыр. Ҡатын-ҡыҙҙар коронавирус арҡаһында еҫ һиҙеүен юғалтһа ла, яңы ғына һатып алынған тун еҫен бик яҡшы һиҙәләр. Әйткәндәй, хөрмәтле тамашасылар, яңы кием еҫен яратаһығыҙ икән, белеп ҡуйығыҙ, ул формальдегид еҫе. Шуға яңы кейем алғас, уны мотлаҡ йыуып кейегеҙ, йәме? Килештекме? Ә минең Филүс әйткәндәй, бер түгел 3 ағайым бар, шуға минең өсөн яңы кейем еҫе ул бөтөнләй нимә була ул? Мин уны һиҙгән юҡ бер ҡасанда. Иң тәүҙә ағайҙарым артынан кейемде туҙҙырып йөрөтөргә тура килде. Шунан һуң Филүс менән Йәмил артынан. Ағалы, ҡустылы йырсылар йырҙарын түге бер-береһенә туҙҙырып бөтөр өсөн тапшыралар микән? Белмәйем, Рәфис һәм Алмаз Сирусиндардан һорарбыҙ әле. Иң тәүҙә йырлап сыҡһындар ҙа.
Қаршалығыз хөрмәтле тамашасылар, апрель хит парады еңеүсеһе бер тугандар йыры. Сәхнәлә Рафис һәм Алмаз Сирусиндар. Иші қапқан қайы яққа асыла туған қайын. Хәлдәріңді білгенім юқ, бәлки үдім қайтайын. Ярақтан да біді қайтайын. Туғанлықтың емін демәйін, Йөрәктәрдің ярығы ағыштарын, Осырашып, өйеләшіп батайын. Ярақтан да біл қайтайын. Туғанлықтың емін демәйін, Йөрәктәрдің ярығы ағыштарын, Осырашып, өйеләшіп батайын. Берәсенен біз бит туған, Онытма шуны туған. Бір-біріңдің хәліні білу, Бізде бұрындан қалған. Яратан да бізді қайтайын. Туғанлықтың емін демәйін, Йөрәктәрдің ярығы ағыштарын, Осырашып, өйеләшіп батайын. Ярақтан да біз қайтайын. Туғанлықтың емін демәйін, Йөрәктәрдің ярығы ағыштарын, Осырашып, өйеләшіп батайын. Ярақтан да біз қайтайын. Туғанлықтың емін демәйін, Йөрәктәрдің ярығы ағыштарын, Осырашып, өйеләшіп батайын. Осырашып, өйеләшіп батайын. Осырашып, өйеләшіп батайын. Хөсәйн Ахматов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһы солистлары Рафис, Алмаз Сирусиндар.
hürmetli dostlar, бүгінгі тамашабыз республика үшін олы байрам башқұрт тілі адналығы юмғақлау менен бірге тап келген. Шуғалы елдің төп hünәрмәндәрен билдәләгәндә, тап телде үстерүгә һәм халкыбызны тәрбияләүгә гомерен багышлаган кешеләр, хезмәттәшләребез, журналистларның да өлешен билдәләп үтергә кирәктер. Әгәр журналистика катнаш алыш булһа, ул үзебезнең Хабиб Нурмагомедов булыр ине. Оның хүзе еға хугырлык. Югары профессионализм, һөнәренә тогырлык, журналист осталыгы, Юлдаш радио менән күп елдар хезмәттәшлеге өчен Марсель Әхсән улы Котлыгалләмов диплом менән бүләкләнә. Һәм һеҙҙең алҡыштар менән бүләкләнә. Ихтибар иткәнһегеҙҙер, хөрмәтле тамашасылар. Бөгөн беҙ һеҙҙең алдығыҙға төрлө составта сығырға тырышабыҙ. Әммә миңә иң нығы Филүс менән сәхнәгә сығып оҡшай. Рәхмәт инде. Әнеңә. Ностальгия, Филүс. Бала саҡта үгеҙҙе һуғарға алып барған мәлдәр иҫкә төшә. Юнлы хәбәр көтмәгәйнем инде һинән. Хөрмәтле тамашасылар, сираттагы йырыбыздан һеҙҙе ностальгия гына түгел, ауылға ҡайтҡы килгә хис тойғылары сорнап алыр. Ауылға ҡайтҡы килия тойғыларын кисергегеҙ килһә, Башҡортостандың, Татарстандың ат ҡаҙанған артисы Рөстәм Асаевты тыңлағыҙ. Ҡаршы алығыҙ. Қайтқам ерге ятып, тыңлар инем үлән үҫкәнен, тыңлар инем салғы тауыштарын, киске йылы елдәр иткәнен. Тыңлар инем салғы тауыштарын, киске йылы елдәр иткәнен. Үҙ яғыма ҡайтһам ергә ятып, эсер инем шишмә һыуҙарын. Тыңлар инем ҡыҙҙар йырлағанын, егеттәрҙең ҡурай моңдарын. Тыңлар инем ҡыҙҙар йырлағанын, егеттәрҙең ҡурай моңдарын. Үҙ яғыма ҡайтһам ялан аяҡ, эҙләр инем тәүге юлымды. Инеш буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге ҡыҙымды. Инеш буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге ҡыҙымды. Инеш буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге ҡыҙымды. Инеш буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге ҡыҙымды.
bulgan tevge kıdımdı. Рөстәм Асаев. Хөрмәтле якташларым, хөрмәтле Юлдаш радиоға. Олы хөрмәтем, һәр вакытта Башкортстанга керү белән Юлдаш радиоһын тыңлай башлайм һәм кайтканда да шулай ук. Бәхетле булыгыз. Рөстәм Асаевка нимә дип әйтергә кирәк? Теге Янһүрәттәге кебек. Һин тегене кайтып йөрү. Дәвам итәбез. Филологтар 2021 елдың ел һүҙен вакцина дип атана. Филолог буларак миндә Юлдаш радиоһының аккаунтларында ошондай тикшеренү үткәрдем. Һөҙөмтәләр менән таныштыраһыңдыр, Газиз. Әлбиттә, юкка үткәрмәнем бит инде. Әйдә. Юлдаш радиоһының аккаунтларында, комментарийларда иң еш кабатланган һүҙҙәр исемлегендә беренсе урында кайда. Унан һуң кайда гына үҙең? Өсөнсөлә Филүс. Бүген күреп торһагыз Филүс бында, кайда гына үҙең тиеп хәзер Гәлсәр Байгускарова йырлай. Легендар йыр Күҙ нурым. Һин ураган юлда мин ураям, күҙҙәреңә түгән күҙ нурым. Һин һулаган янда мин һулаям. Ҡайҙа, ҡайҙа ғына үҙең, ҡайҙа ғына үҙең, күҙ нурым. Ҡайҙа, ҡайҙа ғына үҙең, ҡайҙа ғына үҙең, күҙ нурым. Һин һөйәлгән талға мин һөйәләм, бөрөләргә ҡоям күҙ нурым. Һин һөйөлгән елгән мин һөйөләм. Ҡайҙа, ҡайҙа ғына үҙең, ҡайҙа ғына үҙең, күҙ нурым. Ҡайҙа,
Гәлсәр Байгусқарова. Рахмәт Гәлсәр, ижади уңыштар, яңынан яңы үрдәр теләйбез. Филус, сер булмаһа әйт әле, 5 яшыңда һин нимә эшләясәкһең? Иртәнсәк автобусга ултырып йөрим дә, шунан кайтып көндез шул юлдашка шылтыратырмын тимен. Алло, хаумаһагыз. Юлдашмы был? Был тәгәнәй Филус агайыгыз. Беренсенән рәхмәт мине эфирга сыгарганыгызга. Икенченән Гали апай Солтанованың ярын куйыгыз әле. Амин, шулай булсын. Әйткәндәй, хөрмәтле тамашачылар, бүген ошо сәхнәле минең якташым Гали апай Солтанованың йыры яңгыраясак. Гали апай үзе әлеге мәлдә безнең менән тамашасы залында. Эстрадабыз легендаһына Башкортостандың халык артисты Галия Кәлимулла кызы Солтановага алкыштарыгызды йәлләмәгез. Яңы 2022 елда Алла бирһә 5 яшьлек юбилейгызды билдәләр без, Гали апай. Гали апай, безне республика мәдәниятен үстерүгә индергән зур өлешегез өчен диплом менән бүләкләйбез. Һәм әлбиттә сәскә гөлләмәләре. Инде сәхнәлә Гали апай Солтанова репертуарында булган йыр менән яшь башкаручы Илнур Рамазанов. Ак сәскә ата балан, күмелгәс көлгә ялан. Ак сәскә ата балан, күмелгәс көлгә ялан. Яшерәк яшь тибә иткән елдәр миңә һөйгәнең килә тиһә. Яшерәк яшь тибә иткән елдәр миңә һөйгәнең килә тиһә. Кил иркәм кил инде. Кил иркәм кил инде. Кил иркәм кил инде, елмаеп көл инде, ағындым бәгърем инде. Кил иркәм кил инде, елмаеп көл инде, ағындым бәгърем инде. Алып кил миңә ядың, сәскәле алһыу таңын. Алып кил миңә ядың, сәскәле алһыу таңын. Мөхәббәтең сафын ынйыларга гасын, алып кил миңә тагын. Мөхәббәтең сафын ынйыларга гасын, алып кил миңә тагын. Кил иркәм кил инде. Кил иркәм кил инде. Кил иркәм кил инде, елмаеп көл инде, ағындым бәгърем инде. Кил иркәм кил инде, елмаеп көл инде, ағындым бәгърем инде. Kil irkam kil inde. Kil irkam kil inde. Kil irkam kil inde, yılmayıp göl inde, ағындым бәгърем инде. Кил иркам кил inde, yılmayıp göl inde, ағындым бәгърем инде. Илнур Рамазанов.
Быйылғы 2021 елдың май айы Илнур Михманов өсінде, Ғазиз Әбділмәнов өсінде оңыштарға бай болды. Әйе, Ғазиз май айында қарт күнінде бір стакан хау келтірдей кешілі болды. Қатлайық ма? Рәхмәт инде әлбетте, әмма ул минең казанышым түгел, кәләштең казанышы. Шуға һау дауга булһын, яме? Мин ярай инде һауһап ятырмын. Әһез ярға һуһағығыҙ, сираттағы башҡарыусыны тыңлағыҙ. Илнур Михманов май айында яҙ ҡошы Һандуғас тураһындағы йыры менән Юлдаш хит-парадында әйтте. Илнур Михманов, Һандуғас, ҡаршы алығыҙ. Дәрәүрәк, дәрәүрәк. Һандуғаслы яҙҙарым, йөрәк тулы наҙҙарым, юлдарымда осраның, минең былбылым. Юлдарымда осраның, йөрәгемде яуланың, мәңгелеккә янымда булсы хыялым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һыу буйында тирәктәр, ярһып тибә йөрәктәр, тауҙа һайрай һандуғас, алһыу таң туғас. Таңда һайрай һандуғас, йөрәк тулы наҙ булғас, һөйөү яна йөрәктә, ерҙә яҙ булғас. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Матур ятуғас, талда һайрай һандуғас, бәхет янда һин булғас, минең былбылым. Һандуғаслы яҙҙарҙа, хистәр һыймай ярҙарға, мәңге бергә булайыҡ яҡты хыялым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һандуғасым, былбыл ҡошом, һин минең һандуғасым, һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым. Һайрар ҡошом алтыным, һин минең һандуғасым, һин минең һандуғасым. Илнур Михманов. Юлдаш хит. Гомумән һуңғы арала күп кенә йырсылар үҙҙәренә түгел, ә башҡаларға йыр ижад итә башланы. Мәҫәлән, Рөстәм Ғиззәтуллинды ғына алайыҡ. Әйе, Рөстәм әйтеүенсә, ул үҙенә йыр яҙғанда әллә ни рәтле килеп сыҡмай, ә бына башҡаларға ижад итһә, шедевр. Яғни хит туа. Әйе, шулай. Сираттағы йырҙың рәте булһын өсөн ул уны Назгөл Атузова менән уртаҡлашҡан яңы дуэтты ҡаршы алығыҙ. Рөстәм Ғиззәтуллин һәм
Назгүл Атузова. Хинең тынның минең күңелдә Хавақтардан хақланып яңатты Күтмәгәндә бізді бәйләгән ептәр Өҙөлдім Йөрәгемді яраланым Хаталарды тағын қабатланым Хыялдарым, үміттәрім юққа сықты Зинһар туқтатып вақытты Қайтарығын кел бірге болған біздің бақытты сақты Мен yoqlamaya Ningə бүгінгі күнден бұл дүниялар өзгәрді Һин янымдан өтіп кеткәндә танымайһың Ә мин бит һаман һағынам һинең күҙҙәреңде Йөрәгемде яраланым Хаталарды тағын қабатланым Хыялдарым, үміттәрім юққа сықты Зинһар туқтатып вақытты Қайтарығыз кел бірге болған біздің бақытлы сақты Қайтарығыз кел бергә булган безнең бәхетле сақты Йөрәгемде яраланым Хаталарды тағын Қабатланым Хыялдарым, үміттәрім юққа сықты Зинһар туқтатып вақытты Қайтарығыз кел бірге болған біздің бақытлы сақты Қайтарығыз кел бергә булган безнең бәхетле сақты Башқұртстанның халық артисі Рөстәм Ғиззатуллин һәм Назгүл Атузова. Біз тыңлап өскен Рөстәм Ғиззатуллин. Мен ғашық болған Назгүл Атузова. Әйткәндәй, Айболат нисек уйлайһың? Филүс кемде тыңлап өсте икән ул? Уныһын белмәйм, әмма ул күргән тәүге һүрәттәр баласта булган тиләр. Ә без йыр байрамын дәвам итәбез. Сәхнәлә Башҡортостандың халык артисы Вилдан Яруллин. Алҡыштар! Булыр шундай сақтарыңда күҙҙәреңә йәштәр тулыр Ҡулда бәхет йәрәбәһе һиңә яҙған һиңә булыр Меҫкенгә һанап үҙеңде йәшәүҙәре ауырға һуң 40 яҙмыш бәхетеңдең булғанынан айырмаһын Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла Еңән тейеп йыш ҡабатла туҡтап ҡалма алға атла Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла Еңән тейеп йыш ҡабатла туҡтап ҡалма алға атла Күктә
Теге кошка ышанма, ул һинең янда булган. Тормышта күп югалтулар, бер файда юк зарланудан. Тормыш һынауҙардан тора, түбәнһенә бул һин ғорур. Ҡулда бәхет йәрәбәһе, һиңә яҙған һиңә булыр. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла. Еңәң тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла. Еңәң тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Йәндә тыныслыҡты һаҡла, еңән тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла, еңән тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла, еңән тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Ауыр булған саҡтарҙа ла йәндә тыныслыҡты һаҡла, еңән тейеп йыш ҡабатла, туҡтап ҡалма, алға атла. Байрам менән. Башҡортостандың халыҡ артисы Вилдан Яруллин. Әбәд һеҙҙе. Бына ошондай йылған тамашасылар менән бергәлектә Башҡортостан дәүләт концерт залының 40 йыллығы менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Республиканың төп концерт залы йәшәһен һәм гөрләһен. Беҙҙең милләт өсөн эшләһен. Йомаҡ, хөрмәтле тамашасылар, Филүс менән Йәмилдә юҡ, Ғәзиздә бар. Нимә ул? Дөрөҫ, мыйыҡ. Беләһеңме, Филүс? Ғәзиз ниңә мыйыҡ үҫтерә? Ярай, ниңә? Кәләшенә яңы керфеккә. Ә бәлки Ғәзизнең әлеге мыйығы кәләшенең элекке керфегелер. Бәлки. Ярай, Ғәзиздән Ғәзизовҡа күсәбеҙ. Быйылғы йәй Искәндәр Ғәзизовтың тыуған яғы Белорет районы Зөйәк ауылы өсөн үтәлә уңышлы булған тейҙәр. Беренсенән, халыҡ 7 саҡрым юлды үҙ көсө менән ямаған. Икенсенән, Искәндәр Ғәзизов июнь хит парадында еңеү яулаған. Искәндәр юл ямауда ҡатнашҡанмы? Юҡ, ҡатнашмаған, ул доға ҡылған тейҙәр. Ҡаршы алығыҙ, сәхнәлә доға йыры менән Искәндәр Ғәзизов! Яумаһала йәшен-йәшенәй, Булдым яға, белмәйем ни булды. Төркөм араһынан бер аҡҡош, Хәле бөтөп ергә йығылды. Ысыҡ һыуҙары йыуҙы яраһы. Яралары уның һыҙлаһалар.
Худайда барахын Берәү генә булыр ике килмәй Худай барһын белеп өләшә Кәрәк сакта ярдәм кулын Худайым Ян яһи әгәр диләһә Булып сыгып халкын елдәр итте Аккышкайым исе түдәле Итәлеген теләп дога кылайым Яралары бәлким түдәле Берәү генә гомер ике килмәй Ходай барһын белеп өләшә Кәрәк сакта ярдәм кулын Худайым Йән ияһе әгәр теләһә Берәү генә булыр ике килмәй Худай барһын белеп өләшә Кәрәк сакта ярдәм кулын Худайым Йән ияһе әгәр теләһә Кәрәк сакта ярдәм кулын Худайым Йән ияһе әгәр теләһә Кәрәк сакта ярдәм кулын Худайым Йән ияһе әгәр теләһә Искәндәр Газизов Алкыштар! Юлдаш радиоһы йыр авторларына ошолай ук догалар укый һәм елда ошо фестивальдә иң-иңдәрде билдәләй. Быел да юлынан тайпылмайбыз һәм ел шагырын, ел композиторын бүләкләйбез. Шулай итеп, Юлдаш радиоһында яңгыраган бик күп халыксан йырдардың шигырьләрен иҗат итүе өчен Радик Закирьян улы Хакимьяновты билдәләйбез. Туган йөрдәр, еңгәйзгә йөрдәр, мәңге балкып яшәй күңелдә. Радик Закирьян улы күрүгә сәбәтең залда, уныла хөрмәтләнек. Быел әйткәндәй билдәләгән юбилее менән дә уны котлайык, дуслар. Менә быелгы ел ысынлап та бик авыр булһа, минең өчен шатлыклы вакыйгаларга бай булды. Чөнки мин үземнең матур түгәрәк юбилеемды билгеләнем һәм менә бик матур китабым дөнья күрде. Яңа ел 22 ел байрамы менән котлайым. Барыгына да исәнлек, хаулык, тазалык, эшләрендә уңыштар, киләсәктә якты өметтәр менән яшәргә насип булсын. Республика җыр сәнгатен яңа әсәрләр белән байтуга индергән зур өлеше бездә яңгыраган байтак җырларда иҗат иткән Муса Рашид улы Исмаковты ла сәламләйбез. Кешедә хитенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Агыйделдә актымар, Алкыштар, алкыштар! Сәнгәр күктә акбулы. Ижадымда 78 елда башлагайным, анда
arda biрле үзебезнең үзләрем менән җайлап кына шагыйрьләр менән эшләп башладым. Һәм әлеге мәлдә шигырьләрен әпкиләләр, я фотошай бәрәләр, я китап менән дә бәрәләр. Аллаһка шөкер, материалга мохтаҗлык юк. Бөтен юлдаш катнашучылар, тамашачыларды һәм артистларны, бөтен халыкты яңа ел менән кайнар котлайм. Беренчедән исәнлек, саулык теләйм. Һәм яңа еллары матур изге үтсен. Муса Рашид улы һәм Радик Закирьян улы безнең кисәбезгә килгәнегез өчен рәхмәт. Халык игътибары һәм дан нурына һирәк күмелһәләрдә шагыйрь һәм композиторлар быга лаек. Бөтен тыңлаучыларыбыз исеменнән зур рәхмәт сезгә. Теге икәү сыкканда безнең турында нимә һөйләй? Баласыга тидәрме? Безне яшь тидәрме? Улар көнләшеп шулай әйтеп әйтәләр. Чөнки уларның баласагы нык авыр булды бит ул. Ямилдең мәсәлән, уенсык машиналары гел агастан булган, улары ла идәнгә катылган. Ә Филүстеке таштан, өстәп Филүстең иң яраткан уенсыгы бәүлсәк, чөнки бер этелгәндән ул ярты көн ия алган. Соңгы вакытта урындагы һөйләштәргә игътибар зур, шуга бәүлсәк дигән сүзне бөтенләй аңларлык итеп әйтергә кирәктер. Атылмак, атынгыз, бәүлтерек, кәкүк атыну, кәлкемес, әүһәләй. Хуңгыһын истә калдырыр өчен башкорт халык йыры әүһәләйде тыңлаек. Июнь хит-парады катнашучылары Шаңдау төркеме. Алкыштар! Шаңдау төркеме! Hürmetli dostlar, bilahiniz mi binayligine nime bildim? Karama, tınlama. Bakan Yemil'nin gelesi kızgıga koray almayıken, çünkü onun altından Yemil kite bilmeyi. Бер тоқтаусыз аққан һауға, янған утқа һәм Филүстең костюм төймәһен элергә маташуына карарга була.
бер туктаусыз халыксан йырдарга һәм халык ыньялары менән хокланырга була дип әйтергә кирәк. Юлдаш радиоһы халык гәүһәрләрен таныту, сәхнәгә сыгаруда зур эш башкара. Каршылыгыз Юлдаш йыры 2020 конкурсында Гран-при яулаучысы Нәгыйм Нуриманов. Koyanağana kobat mundar hamat hırtarınan itken Ғазизігіне микен ойу демикен әр кімге тауған Қорайда Юлай Қасимов, Юлдаш ері конкурсы еңеусігі Нағим Нуриманов.
Рахмат. Әйткәндәй, залда югары белемле тарихчылар бармы? Юкмы? Олайга әйдә Айбулат, хәбәреңде куркмайынса һөйлә. Беләһегезме, гитараны бит башкортлар үлеп сыгарган. Кемдер эсе биш бармакка кулын тыккандан соң. Ышанмайһығыҙмы? Ышанмайһығыҙмы? Ә бына һеҙ башҡорт халыҡ йырын гитараға ҡушылып йырлап ҡарағыҙ. Ә Ғазиз кеүек гитараға һеҙ типендәшәһегеҙ һәм йырлай белмәһегеҙ икән, тыңлағыҙ. Башҡорт халыҡ йыры «Ҡыр ҡаҙҙары ҡайта». Уны һеҙҙең өсөн Илгиз Гизма Муллағәләмов һәм Тимур Ямалов башҡара. Ҡаршы алығыҙ! Qırqaları gitəm, qırqalarım Gitəmikən ular yıraqam Tikingənə gitmə, gitməyənim Yaş yürəkdə yalnız qaldırmam Tikingənə gitmə, gitməyənim Yaş yürəkdə yalnız qaldırmam Milevşələr üzüb bir erinim Həlləninə күңlем мұңланам Яратқанын öldürüp yaratqanın Nissegeytim birin qız bala Yaratqanın öldürüp yaratqanın Nissegeytim birin qız bala Qırqazları gitəm bu diyəşləri Əkrəmgənə tama yanaqdan Yaratmağan yandarımda yürey Yollarıma sıxmay yaratqan Yaratmağan yandarımda yürey Yollarıma sıxmay yaratqan Yollarıma sıxmay yaratqan Milli oyun құралыбыз гитара виртуоздары. Был алқыштар һеҙҙең өсөн. Әбеҙ хит парад еңеүселәре менән дауам итәбеҙ. Сиратта июль хит парады булды. Июль шәп ай булды, сөнки беҙ ай буйы эшләмәнек. Яғни өйдән генә эшләнек. Юк, Эш хакын алып өйдә генә ултырдыкмы? юк. Эш хакын алмайынса барыбер өйдә ултырдык, минеңсә. Уныһы ла булғандыр. Мин генә ултырдым микән? Беҙҙең өсөн июль йәйге ял булды. Гафу итегеҙ, сынатта хөрмәтле тамашасылар, был коронавирус арҡаһында эштең дә, ялдың да ниндәйен генә күрмәнек тә белмәнек. Әммә һеҙ афарин, беҙ ял иткәнсе хит парадта рәхәтләнеп тауыш бирҙегеҙ һәм һөҙөмтәлә Әлфиә Заһиҙуллина беренсе урын алды. Ҡаршы алығыҙ, Әлфиә Заһиҙуллина. Яралар йыры.
Күңелем ситендә калалар. Яралар, яралар, яралар. Онтылган кеүектә булалар. Тормыштың китабы эсенә хатирәләр булып тулалар. Кермә уйдарыма, сыкма юлдарыма, гафу итер сактарым узган. Ямгыр булып илап, елдер булып даулап, давыл кеүек һөеүдәр тузган. Яралар, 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 йөрәкте һыглады балалар. Онтылды, онытылды дигәндә, күңелем ситендә калалар. Яралар, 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 онтылган кеүектә булалар. Тормыштың китабы эсенә хатирәләр булып тулалар. Ул үткәндер китап, берәттәргә туплап, агызырга ине һылдарға. Теләмәем истә, әйләндереп үскә, иткә алып бөгөн иларга. Яралар, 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 йөрәкте һыглады балалар. Онтылды, онытылды дигәндә, күңелем ситендә калалар. Яралар, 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 онтылган кеүектә булалар. Тормыштың китабы эсенә хатирәләр булып тулалар. Яралар, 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 йөрәкте һыглады балалар. Тормыштың китабы эсенә хатирәләр булып тулалар. Тормыштың китабы эсенә хатирәләр булып тулалар. Гранде ритм балеты һәм Әлфия Заһидуллина. Бүген ошо сәхнәдә булган халкыбызның талантларына карайым да, хатта үземә лә уңайһыз булып китә Айбулат. Уйланып торам да, әллә минең генә хәләтем юкмыни ул дип уйлап куям. Һәркемнең дә һәләте бар ул, Газиз. Мәсәлән, һин машина йөртәһеңме? Машинаны онытканда бер йөртәм инде. Ә бит Рәсәй юлдары буйлап йөрер өчен һәләт кирәк. Уйлап караһаң шулай ул. Хәләт уның өчен генә түгел, Айбулат, юлдашта йырлар өчен дә кирәк. Бездә бит, уйлап карагыз, хөрмәтле дуслар, юлдаш сәхнәһендә, хатта чиновниктарда йырлай. Димәк, һәләтлеләр. Сәхнәлә Өфе күп профильле һөнәри колледжы директоры, атказанган мәгариф хезмәткәре Сентимер Баязитов. Каршы алыгыз, Сентимер Баязитов! Тормыш хукмактарын узган сакта, юлдарымда һине осраттым. Бер күрүдә һиңа гашык булдым,
felekке ödülüp yarattım. Yine yaratmaysa mümkün tugel. Tırmışımda minin intirek. Nazarında yalı hüdderinde. Yaşavısın mine bir kerek. Yine yaratmaysa mümkün tugel. Tırmışımda minin intirek. Nazarında yalı hüdderinde. Yaşavısın mine bir kerek. Mini şulay hüyeğindir bilemeyenim kurem kudengden bir qasanda nurlar yoğalmahın yılma yolu hinin yüzüngden yine yaratmaysa mümkün tugel tırmışımda minin intirek nazarında yalı hüdderinde yaşavısın mine bir kerek. Yılmayganda hinen maturerak yağmılırak kişi yoktur hatta karıtlangan sağı dağlar hinin gözlerinde yaktı nur hine yaratmaysa mümkün tugel tırmışımda hinin hintirek nazarında yılı hüdderinde yaşavısın mine bir kerek yine yaratmaysa mümkün tugel tırmışımda yine hintirek nazarında yılı hüdderinde yaşavısın mine bir kerek yaşavısın mine bir kerek. Сантимир Бектемирұлы Баязитов баянда Башқұртстанның атқарылған мәдениет қызметкері Илшат Яхин. Август айына көсәбет хөрмәтле тамашасылар, хит-парад бик хисле барды һәм онда бик тойгыларга бай йыр еңде. Уны Лилия Ишемьярова башкарды. Йырдың язылу тарихына килгәндә, Лилия уны иң газиз, иң якын кешеһен, әсәһен Назифә Давыт кызын югалткас яздырган. Күз яшьтәре хагыш аша язылган йыр. Гомумән, һоңгы 2 ел ата-әсәйләрне кадерләргә, улар янына яшырак кайтырга, яратырга, хөрмәтләргә өйрәтте. Кадерләрен беләйек. Һәм Башкортстанның ат кылынган артисты Лилия Ишемьярованы тыңлайык. Yine ösün balam, min bit haman yanam, yıraktarda hinem bulup da. Atay esey gitti, deyip doğan yaktan, evlerinde beruk havutma. Atay esey gitti, deyip doğan yaktan, evlerinde beruk havutma. Kaygın bulha hidmet, şatlığında bölünmez. Dost tugel dostun bulup da. Hine gene şitken
Яхшы дусларыңды онотма. Һиңә кәңәш иткән, һине кеше иткән. Яхшы дусларыңды онотма. Кайсак якын туган, ерак туган кеүек, күрше генә бергә торып та. Һине туган иткән, кайтуыңда көткән, тугандарың барын онытма. Һине туган иткән, кайтуыңда көткән, тугандарың барын онытма. Һинең менән уйда, һинең менән юлда, һинле минем дөньям әлелә. Вәгъдә иман әсәй, нәсихәтләреңде йөрәгемә алдым мәңгегә. Һине өрле һагынып янган йөрәгемде һавытмамын әсәй мәңгегә. Кайтам ялдарымда, ишек алдарында, көтмә инде әсәй, юк инде. Һагынырга калды гомерем буйларында, әсәй һине әсәемле. Башкортостандың атқаданған артисі Лилия Ишемиярова. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙең нисектер, бына минең тормошом был фестивальдән һуң инде ике өлөшкә бүленде тиергә була. Минең өсөн мәңгелек бер сер асылды әле ул. Ниндәй? Ниндәй ти әле? Мин гомумән Айбулат Сәсәнбаев һәм Эдуард Хөснетдиновтың ике кеше икәнен бүген уларда икеһен дә бер бүлмәлә күргәс кенә аңланым. Улар бер-беренә шул хәтлем охшагандар. Был сирде кешеләргә һөйләмәй тур, бәлки Эдуард менә үҙ урынына гастрольләргә сыгырып ебәр. Бәлки шулай булыр. Һеҙ әлегә ҡарап, сағыштырып алығыҙ. Ҡаршылығыҙ сәхнәлә Эдуард Хөснетдинов. Һин ҡыума, мине тик ҡыума. Беләмен, мин изге түгел. Уларҙың усында билдә. Ә мин исән бөгөн. Һин ғайырләмә һис мине. Нисә йыл килдем һиңә мин. Алдама, мине алдама. Бер буат көттем тик һине. Торналар ҡоса, торналар. Бына мин дә ҡайттым өйгә. Мин ҡыума мине, тик ҡыума.
димә. Юк димә, миңа юк димә. Әйтмә ундай өмет һөтө. Тик ярат, мине һин ярат. Һуңгы тапкыр дөйрөттү. Торналар кыса, торналар. Бына мин дә кайттым өйгә. Һин кыума мине, тик кыума. Мин охшамаган изгегә. Торналар кыса, торналар. Бына мин дә кайттым өйгә. Һин кыума мине, тик кыума. Мин охшамаган изгегә. Эдуард Хөснетдинов. Ике 2021 ел вакыйгаларын барлаганда, онда бит Юлдаш радиоһында барган хит парадтан тыш әллә күпме вакыйгалар булды. Олимпиада, футбол буенча Европа чемпионаты, Евровидение һәм бөтә халык исәбен алу. Тукта, Филус, бөтә халык исәбен алу ярыш булды менә ул. Күпләрнең фикеренчә, Әгәр ул ярыш булды икән, кемдер уны ярыш дип уйлаган, шулар еңелгән. Ә күп кенә милләттәшләребез өчен ул гаделлек сараһы булды. Мәсәлән, улар өчен каршы алыгыз Хаят Исмаил дуэты. Çıksam eğer tau başına, şiksiz dağlar karşına. Тыңгы бирмәй һаман уйлар, карап елга агышына. Бу дөньяда бер яшәү бар, халкың өчен җан бирү бар. Шул икесе арасында бер селкеткән ялданым бар. Кир күкрәкне салурамны, тарихта калсын халкыңданы. Бер туктамай чапсын атлар, җир хуҗалары без башлыклар. Халкың язмышы кулыңа, сүнмәс кусы булып яна. Аманатка тугры булып, җан кызганмай атла алга. Дошман килсә сиңа таба, яшермә туры кара. Гәлис татып шушы сүзләр, дава булыр сиңа һәммәгә. Кир күкрәкне салырамны, тарихта калсын халкыңданы. Бер туктамай чапсын атлар, җир хуҗалары без башлыклар. Кир күкрәкне салырамны, тарихта калсын халкыңданы. Бер туктамай чапсын атлар, җир хуҗалары без башлыклар.
бергә без башкортлар, танып илдә каршын дуан, базар котай гайнә тамян, кыргыз канлы һәм башкалар, бары бергә без башкортлар. Кир күкрәкне салыранны, тарихта калсын халкыңданы, бер туктамай чапсын атлар, җир хуҗалары без башкортлар. Кир күкрәкне салыранны, тарихта калсын халкыңданы, бер туктамай чапсын атлар, җир хуҗалары без башкортлар. Хаят Исмаил дуэты. Қасмайтыр Юлай, хәзер һиңә Қасимов агайың ел курайсыһы номинацияһын тапшыра. Сылапты Юлай Қасымов республика курай сәнгатын үстерүгә, милли уен коралын яшьләр арасында популярлаштыруга индергән зур өлеше өчен ошондай бүләк менән бүләкләнә. Бу рәхмәт. Шунан, нисек һеҙгә теге дүртәү? Лилия Ишемиярованың ярындағы көк бірі тәпәш, бірі пәләш, бірі яп-яш. Дүртінсі менің орынға дәғуа айта әйгенәм. Уйнап һөйләһәң дә уйлап һөйлә, Филус. Айбулат, аңларлык булын. Әйме, Айбулат? Әй. Хит-парад буйлап алға еләбез һәм сентябрьдән абсолют еңеүсеһен сәхнәгә сакырып сыгарабыз. Бұл ерді хотта Салават Фәтхетдинов үз репертуарына алған тый. Оны башқарған өсөн ерсы, хатта
филармониянан да киткән. Бұл қайғы ерді башқарусығы кем тип баш ватуысы һәм қысқырға әдір тамашасылар үшін иғлан итәбіз Зөлфир Басыров бір күніңді бүләк ит. Қаршы алығыз, Зөлфир Басыров! Bir gününde mine bulla gittin Bir gününden tikber saatin Bardın yandan darman hama Bugün minin şunday halata Bir gününden bir saatin gene Bir minutun gına bir eller Kıyaşların yağmurların mına Bir mizgilge bulhan kileller Bir gününde mine yellemehi Nureminen balkat kükümde İnin yanda min bəxetleyte Badğağına kıyayım ödemede Bir gününden bir saatin gene Bir minutun gına bir eller Kıyaşların yağmurların mına Bir mizgilge bulhan kileller Yaratılışıp, büyüşüp yaşayın kadir dostlar muhabbettegine Bir gününde mine bağışlayın Ukinirge yolan koymamam Bir günüm yok yine uylamağa Yoktur yine uydan uyganam Bir gününden bir saatin gene Bir minutun gına bir eller Kıyaşların yağmurların mına Bir mizgilge bulhan kileller Bir gününden bir saatin gene Bir minutun gına bir eller Kıyaşların yağmurların mına Bir mizgilge bulhan kileller Kıyaşların yağmurların mına Bir mizgilge bulhan kileller Zülfir Basırov. Rahmat Филус, һин 17 яшыңда қайда болғанлығыңды етлейһеңме? Өфө сәнгать училищесінде оқып йөргән. Адак ашнақсылар курсын біткәнһең. Шаяртам. Бына хәзер сәхнәгә сыгасак йырсы 17 яшендә Башкорт дәүләт филармонияһына эшкә килә. Хәзер инде 50 ел яраткан тамашасыһын һөендерә. Һәм тагы да ошо саклы һөендергә язһын дип теләйбез.
Hürmetli dostlar, ijadının altın юбилейін билделеген Башкортостандың халық артисі Нәзифә Жәват Кыды Кадырованы ихлас көңілден құтлайбыз һәм алқышлап қаршылайбыз. Нәзифә Кадырова, Ғали Алтынбаев. Ник килгәнде сөрен кем сизер икән Бұл ғүмердә шулай ағып үтер дә китер микән Эй ғүмерем ашыҡма Бер сабыр итеп ал Бәхеттәрем әле алда һөйөп һөйләһем бар Эй ғүмерем ашыҡма Бәхеттәрем әлі алда һөйөп һөйләһем бар Алда әле ғүмер тейеп услап естемәсен Хәҙер һөйөү күлдәренә килә сумып йөҙәһен Бәхеттәрем әле алда һөйөп һөйләһем бар Эй ғүмерем ашыҡма Бер сабыр итеп ал Бәхеттәрем әле алда һөйөп һөйләһем бар Йырланмаған йырдарым бар, Ошалмаған аштарым. Йәнем ҡалған 17-лә яңы йәшәй башланым. Әй ғүмерем ашыҡма, бер сабыр итеп ал. Бәхеттәрем әле алда һөйөп һөйләһем бар. Әй ғүмерем ашыҡма, бер сабыр итеп ал. Бәхеттәрем әле алда һөйөп һөйләһем бар. Ғүмерҙәрем әле алда һөйөп һөйләһем бар. Башҡортостандың халық артистары Нәзифә Кадырова, Ғали Алтынбаев. Ҡотлайбыҙ ихлас күңелдән. Хөрмәтле тамашасылар, Нәзифә Жәвәт ҡыҙы ижадының алтын юбилейын билдәләй. Ғали Мансур улы бер ай элек кенә 65 йәшлек юбилейын билдәләгән. Ижади ғаиләгә алҡыштарыбыҙҙы йәлләмәйек, ҡотлайыҡ. Тәбрикләйбеҙ һеҙҙе. Рәхмәт һеҙгә. Ә хәҙер сәхнәгә сығасаҡ йырсы, ерек ағасы кеүек ныҡ. Ғәзиз, имән ағасы кеүек ныҡ. Ярай, әйе. Һәм ҡарама кеүек мөхәббәт. Ҡарағай кеүек мөхәббәт. Ярай, ҡайын ағасы кеүек ҡара янып эшләй. Ғәзиз, әйҙә һин был йырсыны Хәйбуллала булған әйберҙәр менән генә сағыштыр, ә урманды һәм ағастарҙы миңә ҡалдыр, яраймы? Ярай улайһа, дала кеүек икһеҙ-сикһеҙ маңлы егет, Октябрь хит парады еңеүсеһе Дамир Тайыпов. Алҡыштарығыҙ тал кеүек шыйыҡ булмаһын. Ҡаршы алығыҙ.
Hayırlı ki sağmağız. Barğız qala dur selam. Hin kütkünne min kilermen hinge Taң yondodo bulup irtele Yollarımdı hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen min gelde Min kilermen hinge Taң yondodo bulup irtele Yollarımdı hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen her günde Min kilermen hinge Taң yondodo bulup irtele Yollarımdı hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen her günde Ak bulutlar bulup yüzürmen min Yine şatlarısın hinin menen Ferişteley kanatlarım yeyip Haklarımın min doğalarım menen Min kilermen hine Taң yondodo bulup irtele Yollarımdı hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen her günde Min kilermen hine Taң yondodo bulup irtele Yollarımdı hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen her günde Hop, bana şulay, hop. Kütem timahende Min kilermen hinge kilermen Isık tamsı bulup irtelerde Yüzlerinde hinin nuveremen Min kilermen hinge Taң yondodo bulup irtele Yollarında hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen her günde Min kilermen hinge Taң yondodo bulup irtele Yollarında hinin yaktırtırmın Tiңhez nurım menen her günde Tiңhez nurım menen her günde Dur rahmet bayramlar bilen Республика Рәсәй һәм халыкара конкурслар лауреаты Дамир Таипов. Юлдаш хит Ебәгәт, бүгін біз ел дауымында барған Юлдаш хит йыр бәйгеһенең йомғаклау өлешендә бед. Еңүчеләрдә тап һеҙҙең әүҙемлек менән һайланыҡ. Юлдаш радиоһының рәсми төркемдәрендә тавыш бирүселәргә рәхмәт дибез. Һәм быйыл тәүге тапкыр без башҡорт музыкаһын үҫтереүгә өлөш индергән интернет майҙансыҡтарҙы билдәләргә булдыҡ. 2021 ел музыкаль чаты дигән маҡтаулы исем һәм диплом менән башҡорт эстрадаһын интернет киңлектә популярлаштырыу, милли музыканы дөнья кимәлендә таратҡаны өсөн Музыка һүнмә интернет төркеме һәм уның етәксеһе Илдар Ишкинин бүләкләнә. Алҡыштар һәм лайктар булыр беҙҙән бүләккә. Беҙҙең тағы бер шәп номинациябыҙ бар. Уны беҙ даими билдәләйбеҙ. Йыл аранжировкалаусыһы. Быйылғы еңеүсе Марсель Ҡаһиров. Шулай уҡ алҡышлайбыҙ. Һәм Юлдаштан махсус бүләк Марсель Ҡаһиров ҡала.
Күнмәһен моңлы йыр моңдарыбыз, хөрмәтле дуслар. Айболат, беләһеңме? Мына миңа нишләптер Газиз йәлләйем шуны. Ул бит беренче тапкыр урманда Шишкинның картинаһында күргән. Күләүкте күрһә, күлтей, шишмәне күрһә, елгатый. Ул бит бакаң Чапаев булырга хаялланган. Чапаев бер тапкыр булһа елга күргән, ә Газиз берде лә күрмәгән. Тауҙар менән тауҙар булмай ти ул, сөнки Хайбулланан. Хөрмәтле тамашачылар, без һеҙҙең менән Йән сурага күсәбеҙ. Унда йылғалар да, тауҙар да, Йәмилдән башка һәләтле, талантлы кешеләр дә бихисап. Моңлы егеттәрҙең береһе Заһир Иҫәнсүрин. Заһир Иҫәнсүрин, ҡаршы алығыҙ. Selekay boya ey moyalla selekay boya yerekele hayranı kalıp usuma turlaqqa günler boya kıvırıp yürünüm hayranı kalıp usuma turlaqqa günler boya kıvırıp yürünüm Dağlar beyek meneda Kulını hınıhan menet Yundunlar tüse direlep Osuma turlıqtı күрерсен Osuma aktardan qaytıp gilerlek Osuma turlıqtı күрерсен Osuma aktardan qaytıp gilerlek Selekay boya ey moyalla selekay boya yerekele hayranı kalıp usuma turlaqqa günler boya kıvırıp yürünüm Osuma turlıqtı күрерсен Osuma aktardan qaytıp gilerlek Osuma aktardan qaytıp Башқұртстанның атқаданған артисі Заһир Иҫәнсүрин. Дурахмат. Заһир Иҫәнсүрин әсілекәй бойдарын иңләй, Филүс Қасымов ауылда зор қапқанан ғына йөрөй, сөнки бәләкәйенә һыймай. Иртәнге эфирға ла һыймай ине. Моны хәзер күрәһегеҙме ҡалай ябыҡты. Ҡайтарып алмай булмаҫ уны иртәнге эфирға. Килешәһегеҙме? Филүс бит ул
қады мәһендәге қош көвек. Қатын қыздар оны йолққыла барғытырға әдір. Yok, yaratkandan yolqıla vırgıtırga әдір, yaratkandan. Гомумән, юлдашта 2 F-ны-нык яраталар. 2 фантастический кешене. Берһен беләгәт инде Филус Касимов. Ә икенсеһе Башкортостандың халық артисты Фәрәвәз Урманшин. Ямғыр яуа, тәҙрәм илай. Үй ҡараңғы исмаһам, һин иркәм йылмай. Һин йылмайһаң өй яҡтырып китер һыман. Көлгөләрҙә күҙ йәштәре кибер һыман. Һин йылмайһаң өй яҡтырып китер һыман. Көлгөләрҙә күҙ йәштәре кибер һыман. Тышта ямғыр шылтыр шылтыр бер үк тауыш. Ә күңелдә әллә ниндәй ауыр һағыш. Ошо һағыш ҡасан ғына үтеп китер. Йылмай иркәм ҡояш нурын миңә килтер. Ошо һағыш ҡасан ғына үтеп китер. Йылмай иркәм ҡояш нурын миңә килтер. Ямғыр яуа, тәҙрәм илай. Үй ҡараңғы исмаһам, һин иркәм йылмай. Һин йылмайһаң өй яҡтырып китер һыман. Көлгөләрҙә күҙ йәштәре кибер һыман. Һин йылмайһаң өй яҡтырып китер һыман. Көлгөләрҙә күҙ йәштәре кибер һыман. Һин йылмайһаң өй яҡтырып китер һыман. Йылмай әле иркәм, йылмай, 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 йылмай. Башқұртстандың халық артисті Фәрвәз Урманшин. Юлдаш хит. Ҙур рәхмәт. Ямил, ғаилә тормышында тәжрибәлерәк кеше буларак һин шуны әйт әле миңә. Кәләш ҡатындан нимәһе менән айырыла ул? Хәҙер аңлатып ҡарайым, Филус. Әйтәйек, кәләште һин киноға саҡырһаң, Әйе. ул кинотеатрҙағы фильмдарҙы һайлай башлай. Ә ҡатынды киноға саҡырһаң, ул балаларҙы ҡалдырырға кеше һайлай башлай. Юк, ҡатынды кино ҡарарға саҡырһаң, ул телевизор ҡабыҙа. Уныһы ла бар. Әйе, зарплата булмаһа. Иң мөһиме, кәләштәр эсендә, ҡатындар эсендә яныңда ышаныслы ир булыуы. Исмаһам, Урал Ибатуллин кеүек йырҙа булһа ла, кәләш алып ебәрәһең мәллә, Филус?
Ноябрь айында кәләш алды ул һәм хит-парадта еңеп сықты. Каршы алыгыз, Урал Ибатуллин! Кәләш яры! Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Хыялдагы мөхәббәт зорнап алды күңелемдә. Шул мөхәббәт дигән тойгы әсир итмәй икән кемдә. Хыялдагы мөхәббәт төштәремә гел керәһең, елмаяһың, сакыраһың, барлыгыңды белдерәһең. Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Хыялдагы мөхәббәт әллә айда, әллә ердә, барлыгыңды беләм миңа. Осрашмайһың икән ердә, эзләп таптым мин ай кызын, айда түгел төшкән ергә. Вәгъдәләшеп һүз бирештек, булырбыз дип мәңге бергә. Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Кәләш итеп мин һине алырмын, алып китермен ер сигенә. Әлегә һин минең хыялымда, йөрәгемдә һакланган сөргенә. Урал Ибатуллин! Юлдаш хит. Хай Урал, сал Урал, яшарак сәхнәгә сык. Кайдан сал булһын инде ул, бит. Ярай, сал сәсләрдән яшь йөрәкләргә күсәйек. Егетләр, кемегезгә кәләш кирәк? Не, миникә үтеп алайыммы хәзер? Без һезгә хәзер килен булырдай, кәләш булырдай кызды күрһәтәбез. Быел сентябрь айында Юлдаш радиоһы иң һылыу студент кызлар арасында гүзәллек бәйгеһе оештырды. Уның еңүсеһен билдәләйбез. Был бәйгелә Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты студенты Айгизә Гарипова еңүсе исеменә лайык булды. Котлайбыз! Айгизә, рәхимит! Еңеүсегә Юлдаш Хылукайы тасмаһын. Филос елкәңә халда алда кайтта кит.
Еңеусе тажын. Мына һиңа икенсе мөмкинлек, Филус. Қолдан ысқындырма. Һәм еңеусе еләнен тапшырабыз. Рәхмәт, Айгизә. Оңыштар һиңа. Бар, Филус, бар, артынан бар, бар. Ямил, сер булмаһа әйтәле, һиңә кәләшегеҙҙең ҡайһы сифаты оҡшамай? Һеҙ ниңә минең кәләшкә бәйләндегеҙ әле ул? Еңгәйегеҙ бүләк бирмәнеме әллә? Миңә кәләштең артыҡ һорау биреүе оҡшамай. Мәҫәлән, һин мине яратаһыңмы? Һин өйрәнеп тор, ул яуаптарҙы белеп тор. Икенсе һорау, ниңә генә һиңә сыҡты микән? Ғөмүмән, уға яуап юҡ. Иң һоратҡан яуабы ҡайҙа? Эштән ҡайтһаң, аҡса ҡайҙа? Балалар баҡсаһынан ҡайтһаң, балалар ҡайҙа? Ҡайҙала ҡасында түгел, ноябрҙә Юлдашта Гөлсөм Бикбулатова хит парадта ҡатнашты. Килде, күрҙе, еңде. Бөгөн дә үҙен күрһәтер әле. Ҡаршы алығыҙ, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Гөлсөм Бикбулатова!
Гүлсім Бекбулатова. Юлдаш хит. Қойда түгіл юлдашта, қасан түгіл хәзір деп айтыр керек. Dünya tarixында birinci тапқыр Юлдаш радиоһының халық артисі исемен тапшырабыз. Hürmetli dostlar, yengevsini hez haylanıgız, халық бағағы, хақ баға ol. Ең көп тавыш жиған һәм күптән инде бұл исемгә лайық булган ярсылар еңді күрә өгелсә, әйдәгез уларды сәхнәгә сакырайык. Рүстәм Шахбалов, İskender Газизов һәм Радиф Зарипов. Юлдаш радиоһының беренче халық артистлары. Құтлайбыз егіттерді. Рәхмәт егеттер, иҗади уңышлар теләйбез. Яраткан тыңлаучыларыбыз, һеҙҙең хөрмәткә Юлдаш радиоһының гимны яңгырай. Ало, ало, Юлдашмы был, кәрәк ине, шәп сәлам яр. Әйе юлдаш, тик бер минут, бүләгәдер бәхетле бул. Иртә таңдан кискә кадәр, армай талмай Юлдаш гөләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Taptı Юлдаш keçilerдің ядмыштарын, уңыштарын. Тапты юлдаш, дуҫтарҙың да тоғрыларын, үҙ иштәрен. Иртә таңдан кискә кадәр, армай талмай Юлдаш гөләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Иртә таңдан кискә кадәр, армай талмай Юлдаш гөләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Юлдаш, бездин радио. Һаумы Юлдаш, һиңә ядам, һинең менән яшнәп янам. Яуап көтәм, сәлам менән, йөҙҙә биш-биштә ҡалам. Иртә таңдан кискә кадәр, армай талмай Юлдаш гөләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Иртә таңдан кискә кадәр, армай талмай Юлдаш гөләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Иртә таңдан кискә кадәр, армай талмай Юлдаш гөләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Яңгыр тимәй халкын тимәй, Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй. Юлдаш сөйләй, Юлдаш сөйләй.